Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv mus khawb kub tag qos lawm os. Kuv tau thov ib co kwv tij nrog kuv mus khawb thiab na. Hnub no kuv tau thov lawv muaj txog li 50 ntau leej tab tom nrog kuv khawb ntawm no yog thaum xya sij txhais na. Lub ntuj tseem tsaus tsaus thiab tseem ntxov ces lub ntuj tsaus tsaus saib pom tsis zoo heev na cov kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus na. Peb sawv daws kuj khawb tau ib tog sij no tau ntau zog thiab zoo li qhov puag nram no tuaj lawm na. Tam sim no peb sawv daws kuj khawb tuaj txog ib nrab teb pem no lawm, peb khawb puag nram cov cob qab ntoo uas nej pom puag tim ntug moo teb no tuaj na, peb kuj khawb tuaj txog ntawm no lawm, kuj yog muaj txog li 9 sij tav su lawm, peb sawv daws kuj zaum so ib nyuag pliag ntawm no thiab peb mam li khawb dua na. Es tam sim no peb kuj khawb nto pem luaj kev na, txoj kev tab tom nyob ntawm no, peb khawb nto luaj lawm, sawv daws kuj tab tom txiav zom zaws thiab peb yuav so ib pliag thaum tav su ntawm no na. Tam sim no peb noj su tas lawm peb tab tom tuaj kwv rau saum tsheb na. Peb sawv daws kuj khaws thiab kwv rau saum tsheb. Lub tsheb tab tom mus lawm nram ub no na. Peb mus lawm nram ub no, peb mam li rov qab kwv rau saum tsheb dua. Tam sim no twb yuav puv lawm tsoom phooj ywg na. Peb khaws pem ntug kev tuaj txog nram qab teb no twb yuav puv lawm na. Tej zaum ib nyuag pliag no thiab ces puv lawm. Sawv daws kuj rau siab ntso khaws kawg nkaus li na, ntshav kub kub thiab. Peb teb chaws no tab tom ntshav kub kub, thaum tav su no yog thaum uas ntshav kub tshaj plaws na. Tam sim no puv tsheb lawm lauj, tsheb tab tom mus tsev lawm na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsheb tab tom mus tsev lawm ces peb yuav mus so haus dej na. Peb yuav mus so haus dej ib nyuag pliag, tas peb mam li mus rho phab uas ntsuab ntsuab nej pom tim ub no na. Peb sawv daws mus so haus dej ib pliag tso peb mam li mus pib rho dua na. Tsheb no coj mus muab luj mas tej zaum yuav yog hnyav li txog li 15 teev na. Cov vag ntoo xwb tej zaum yuav muaj txog li 15 teev na. Peb sawv daws kuj khaws puv tsheb lawm thiab ces peb mus so haus dej ib pliag no thiab ces peb yuav mus rov qab mus rho khawb ntxiv dua na. Tag kis yuav tsheb mam li rov qab tuaj ris dua. Tam sim no peb so haus dej tas lawm peb sawv daws rov qab mus rho dua na, mus khawb dua. Sawv daws kuj rau siab ntso khawb kawg nkaus li na tsoom phooj ywg. Yog li ntawd ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej caum saib kuv na. Hnub no kuv khawb kuv thawj vag los xaus li no xwb, muab thaij me me rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab pom ntxiv xwb os. Thov foom kom ib tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Peb mam sawv daws sib ntsib dua lwm zaus na.